Pamiarsa, Rahina Suci Tumpek Krulut rauhe mangkin kasmertinin pinaka Rahina Tresna Kasih, anutin budaya lokal Bali sane kamargiang nyabran Rahina Saniscara Kliwon Wuku Krulut. Galah punika dados silih tunggil pamargi nelebang ajaan Tri Hita Karana antuk ngamargiang yadnya madasar manah tresna tur asih. Tumpek Krulut nenten wantah kasemertinin pinaka rahina tresna asih majeng kramane, nanging taler majeng samian sane maurip. Tresna asih ring Tumpek Krulut taler kasemertinin olih krama Hindu Bali, mapaiketan sareng krama sane masuagina ring baga kesenian, sakadi sane munggah ring lontar Sundarigama, taler maosang Tumpek Krulut pinaka rahina suci antuk ngaturang sembah bakti majeng Ida Sang Hyang Iswara, pamekas sane mapaiketan sareng baga seni. Tumpek Krulut merupakan tumpek yang keempat dari enam jenis tumpek yang ada berdasarkan sistem kalender Bali. Kata Krulut berasal dari kata lulut, artinya tresna pisan, luapan rasa senang yang luar biasa. Jadi rasa ini dilakoni bagi mereka yang mempunyai profesi di bidang seni suara dan juga suara tetabuhan. Apakah itu seka arja, seka prembon, seka gambuh, seka drama gong, seka klentangan, seka gong dan sejenisnya. Jadi sumber sastranya adalah lontar Aji Gurnita yang banyak mengurai, memberikan penuntun pelaksanaan Tumpek Krulut bagi para pelaku seni suara dan juga bagi pelaku seni tabuh. Oleh karena itu, bila dihayati secara mendalam bahwa perayaan Tumpek Krulut itu merupakan penciptaan rasa saling kasih mengasihi antara sesama manusia dengan sarana seni tetabuhan hasil ciptaan Hyang Widi yang dapat menimbulkan rasa menarik dan memikat hati antara para pelaku seni juga pada para penikmat seni. Nepet ring rahina puniki, taler kapracaya kaanggen galah nambahin anak alit sane durung sida mabaos. Ketahnyane, banten sane katurang ring rahina Tumpek Krulut sakadi tipat gong miwah sane lianan sane kantun utuh, antuk sadurungnyane kamargiang upacara mabiakala antuk nyuciang tur nyicalang sakancan mala. Juliana, Bali TV.